Et salut tout le monde, ici Rocking64 et aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle petite vidéo sur une petite map. Sur une toute petite map, je suis tout seul. Bon, c'est un mini-game, il n'y a rien à dire d'autre. Elle a été créée par... je ne sais plus qui, je vous dis. À tout de suite. Et bon alors, elle a été créée par Underface. Bon, ça c'est son Twitter. Alors, please pay on the render distance to fix the bug. Do not break block. Do not play in peaceful mode. D'accord, donc j'ai pas le droit de me mettre en peaceful, donc c'est à dire que je suis obligé de mettre pour les mobs. Je ne dois pas casser les blocs. S'il vous plaît, mettez render distance. Pour éviter les bugs, tu sais, de mettre une distance maximum. Bon. N'oublie pas d'aller checker son Twitter et tout ça. Je vous fais confiance. Set your kit. Bon, alors je vais choisir mon kit. Je vais prendre un kit vraiment pourri. Alors, Nether Sword, Potion Wither. Non. Fire Sword. Ah, ça c'est pas mal ça par contre. Je suis désolée, mais moi ça j'aime bien ça. J'aime beaucoup. Est-ce qu'on peut l'enlever ça? Non. Ah, apparemment il y a quelqu'un qui veut venir. Pourquoi je suis mort? Pourquoi chaque fois je suis mort? Est-ce que tu n'es pas censé venir? Cling Wither. C'est quoi ça? Ah, c'est oui. C'est bien. Ça c'est bien ça. Donc ici c'est quoi? Genre là tu peux me faire un truc s'il te plaît? Attends. Play. Skyfight. S'il te plaît. Je peux rien faire. Non, si. Bon allez, de toute façon tu vas devoir partir hein. Alors, pour plus que ça me marque que je l'enlève. Game rule. Que ça prend moins, fait un petit peu de chou. Voilà. Quoi? Ah, ça fait pire. Tac. Force. J'ai fait une bêtise. Désolée pour ce petit moment. Bon, je reprends tout de suite lorsque j'ai terminé de tout refaire. Et c'est bon. Bon. Bien sûr, je vais refaire après la map avec Wizard a dit ça. Je vais pas dire non, parce que c'est vrai que... Oh, quoi? 2. Get ready. Go. Oh, mais je me bats contre qui? Ah! Mais, ah, j'ai compris. En fait, ce sont tous des Wizards. Mais je veux faire avec toi, moi. Là, il y a Wizard a dit qu'il y a un... Ça bug. Ah ouais, il avait pas tort lorsqu'il m'a dit que ça buguait. Bon, alors. Maintenant, on va tenter un autre truc. Alors. On va tester celui-là. On va prendre celui-là. Attends, je m'occuperai de toi après. Oui, parce que Wizard a dit, elle aimerait bien venir, mais je lui dis non. Parce que, voilà quoi, j'aimerais... Oui, OP, s'il te plaît. Ok. Ah mais non, vu qu'après... De toute façon, tu le fais pas avec moi. Mais t'inquiète pas, je le fais pas avec toi, c'est juste pour toi. Ouais, mais que je te voie pas. T'inquiète pas. Tu me dis quand tu m'as oublié. C'est bon. Ah non, maintenant ça me fait laguer maintenant. Punaise, bon part s'il te plaît, parce que là ça me fait laguer. Bon, attendez, je règle les problèmes là tout de suite. Et heureux, bon désolé, il y a eu un petit souci, donc j'ai dû relancer le jeu et tout ça. Donc voilà, il faut un petit peu attendre.
Bon, alors, bon, maintenant, je vais essayer de les tuer. Allez. Attendez, il y a bon, en fait, il y a eu un petit souci et bon. Bon, quel on va prendre? Alors, qu'est-ce qu'on va prendre? On va prendre un Dorman. Attends, j'ai pris quoi en fait? Underpearl. On va reprendre celui-là parce qu'il y a eu un petit problème. Donc voilà. Voilà pour le coup. Non mais par contre c'est chaud, je l'avoue là, le minigame est vraiment chaud. C'est absolument chaud. Victoire? J'ai gagné? Non mais ils m'ont défense en même pas 5 secondes. Ok, il n'y a aucun kit qui va réussir à me faire gagner, c'est ça ce que vous êtes en train de me dire? Ah ça c'est bien ça, je vais devoir juste... je vais devoir juste quand même ça. Maps, mode et mort. Oh non, oh non, à cause de ce bug là, par contre, là, ça me saoule. Oh, bah, de toute façon, ça me saoule, il y a le même bug, même problème et tout. Ah, mais je suis bête, j'allais partir avec le même celui qu'avant. En plus, avec le bug du téléphone, ça va vraiment pas beaucoup m'aider. Bon, alors, celui-là, on va tenter. Celui-là, ça va beaucoup m'aider parce que les Ender Perles. Ou peut-être je vais pouvoir même peut-être refaire mon propre kit. Après, je vous propose que si je suis mort tout le temps, je vais cheater. Et en fait, on va prendre un bon stuff. Là, en plus, ça bug. Bon, là, par contre, moi, je compte pas celui-là parce que là, je suis... Il y avait le bug. Non, mais là, il y a le bug. Allez, on refait. Mon téléphone n'arrête pas de bugger, donc... Mais par contre, c'est sûr hein, que là, je vais le gagner, l'autre. Hein, parce que je vais mettre un... Tu sais, mais il est bullshit, lui. Oh non, il était bullshit. Ah, mais je suis bête. J'aurais pu gagner. En fait, j'ai juste MTP. Ah, ben voilà. Pourquoi je ne l'ai pas utilisé? Attends, je vais mettre la main ici. Oh non, je me suis fail. Ah, je me suis fail. Ah, le fail. Je me suis fail sur mon propre piège, en fait. Bon, allez, je laisse tomber. Bon, ben maintenant, on va se mettre en créatif. Donc, j'ai mis les cheats pour pouvoir me mettre en game mode. Game mode créative. Donc voilà. Donc, ce qu'on va faire maintenant, ça va peut-être nous amuser.
Donc on va faire une partie en créatif. Toi tu laisses mes amis tranquilles. Voilà, et vu que je viens de gagner, j'ai pas triché. Non, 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 j'ai pas triché. C'est pas ici, c'est où qu'on peut choisir notre kit. C'est. Donc on va voir un petit peu comment le gars il s'en est chargé. Donc il a mis Play Sound Random Splash. Ah, faut avoir compris. Bon, on va pas s'amuser à faire toutes ces commandes. On va faire le plus simple. Le plus simple. Allez. Alors, je vais faire un petit tutoriel. Bon. Après, vous aurez dû me mettre en pause si vous voulez faire pour votre serveur. Bon, enfin bref. On va aller déjà se guider un petit compte. Slash. Slash give. Donc, commande lock. Donc, on va mettre ici, comme ils ont fait, parce que j'ai bien aimé leur petit concept. Juste au-dessus, on va mettre bien sûr ça. Donc, on va mettre ici. Oh, j'ai une idée, j'ai encore une meilleure idée. Franchement là... Ah non mais je suis bête. Il va falloir que je fasse un petit coin en fait. Style genre... En fait je vais faire un truc comme ça. J'ai une petite idée en fait. C'est quoi ça? Oh, Fire Sword. Oh. Ah, elles sont magnifiques, hein, n'est-ce pas? C'est pas mal. Bon, imaginons, on va faire comme déco ça. Allez, on s'amuse. On fait le fun. Putain, c'est bien ça. Ah, en fait, ouais, il les a... Wither Sword et Fire Sword. Donc, imaginons, je fais spawner un mob. Bon, bah, celui-là, si je lui mets ça... Ah, mais je suis con. Ça va pas... Il va pas résister. On va plutôt mettre un... Allez. Non, ce soit 30 points de vie. On va plutôt faire avec un spawn Venegator. Eux qui ont énormément de points de vie. Pourquoi ils disent Fire Sword? C'est pas du feu là qui a. En 3 coups il est mort. En 5 coups.
Ah oui, c'est vrai, j'ai oublié que ça, il donne beaucoup. Ouais, lui, il est beaucoup plus bullshit. Hein. Honnêtement. Enfin bref, revenons aux commandes. On va faire un truc. On va se styler quand même, hein, parce que là, quand même. Hein. Alors, on va se faire ça. Donc, c'est-à-dire que lorsqu'on va activer lui, voilà, donc, slash give. Diamond sword. Et vu que j'ai pas envie de me casser les pieds à tout marquer, j'ai une meilleure idée. Donc ça, donc slash au pire c'est pas ça, on va pas tenter. Bloc diamond. Non, c'est diamond bloc. Et là, on va faire ça. Alors par contre, j'ai un petit doute sur quelque chose. Attends, mais ça marche pas. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Ça ne marche pas. Ok, ça veut pas marcher. Bon, au pire, on s'en va sur les électriques. Ce qu'on va faire. Ok, ça déjà. Attends, et bon, à part ce petit souci malentendu qu'il y a eu, on va pouvoir enfin, sans que personne ne nous dérange, créer notre truc. Allô? Ouais, c'est une livraison pizza. Donc voilà. De quoi? Attendez, je refais tout et à tout de suite lorsque j'aurai tout terminé. Et heureux. Bon, maintenant on va pouvoir bien se mettre en survie. Et après, on va les recombattre. Ah non, avant de me mettre en survie, il faut d'abord que je mette le totem de la paix. Oui, je sais, je l'appelle comme ça. Le petit totem, mon petit totem de la paix. Que je sais jamais où il est, mais bon. Pareil, vous êtes en train de le voir. Pareil, vous l'avez même déjà vu. Et pareil, vous êtes en train de dire, ouais, comment ça se fait que tu le vois pas et tout. Undersport. Ah, ça c'est pas mal ça. C'est quoi ça?
Oui, blessure plate. Ah, ça c'est pas mal ça. Il a fait des bons trucs. Attends, je vais te voir au sol. Ça c'est pas bête en fait ce qu'il a fait. Il est où le totem de la paix? Le totem de la paix. Je le cherche. Je le trouve pas, mais je vais devoir cheater. Le pire, c'est que c'est pas tout le temps que je le trouve. Je le trouve une fois tous les... Et sans exagérer, tous les 5 mois. Hein. Ah, c'est exagération. Je le cherche. Ah, il est là, je suis bête. Bon, alors je vais mettre dans mon autre main. Je vais mettre slash game mode. Game mode. Survival. Donc voilà, je vais tout me giver là. Tac. Ah oui, je suis bête, c'est vrai, c'est avec ça que je dois faire. Alors, avec tout ce diamant. Eh, mais attends, mais j'ai pas les golden apple. Il me manque des golden apple. Bon, on va déjà faire un petit stuff déjà. Voilà, un petit stuff tranquille. Donc voilà. J'ai ma Wither Sword. Ok, d'accord. Donc, golden apple, ça marche pas? Ah oui, je suis bête. Attends, je me remets vite fait en créatif. Slash game mode creative. Là, en fait, je vais direct. Parce que, attends, là-dedans, j'ai mis quoi? Diamond block. Diamond pickaxe. Diamond sword. Donc, au pire, ce que je vais faire. Bon, je vais directement me les giver. Hein. Je vais pas me casser les pieds à tout faire. Hein. Elles sont là. Moi, je vais directement prendre les meilleures. Et les diamants de... Ça, c'est genre le mec qui a beaucoup de diamants. Bon, j'en veux plus. Allez, j'en veux plus de diamants. Bon, c'est bon. Et ça, on va quand même le remplacer par une vraie épée en diamant, peut-être? Non. Bon, allez. Voilà. Voilà, voilà. Voilà, peut-être. Ça, c'est quoi ça? Ah, en fait, c'est bien... Ah, d'accord. Bon, on va se remettre en survie. Donc, slash game mode survival. Donc, voilà, on y va. Tranquille. Et on va essayer de battre le but d'aujourd'hui. Et si on n'arrive pas, on va se mettre avec un truc bullshit. Quoi? Oh non! Oh non, ça marche pas. Punaise, non, mais non. Punaise. Ils m'ont tout volé. Attends, j'enlève ça parce que là, attends, c'est inadmissible. Quand même, c'est... Maintenant, je dois tout en faire. Que ce soit pour le stuff. Tac. Dans votre tête, il n'y a que les vieux qui vont mal. Ne croyez pas ça aujourd'hui. C'est fini ça. Il y a beaucoup de jeunes Albert qui ont des problèmes de santé, je peux vous le dire. Tac.
ici. Bon, mais pour le coup, on n'a plus le droit au totem de la paix. Voilà. Donc maintenant pour nos golden apple slash give golden apple. Et ça pour être sûr que ça soit fait. Et j'espère qu'ils vont pas faire les bâtards là par contre. Oh non. Bon, alors on n'a plus qu'un seul truc à faire. C'est d'essayer de trouver... Bon, on va prendre un bon kit au pire. Sword, Golden Apple. Ah non, c'est celui que j'ai pas voulu là. Archer. Tac. Tac. Ah ok, pour le coup ça s'est remis. Bon. Tac. Et si j'ai survie... Combien de temps ça fait? 25 minutes. Bon, on va arrêter à 30. Voilà. Comme ça pour moi je serai bien tranquille. Et là je vais me donner plein de golden apple. Là, là on va faire le stuff le petit. Que les survivants pourront. Depuis quand on veut faire ça? Oh c'est bien. Quoi? J'ai déjà gagné. Eh, mais je fais le con. Alors, de vacances. Bon. Alors je vous dis au revoir. Abonnez-vous.
à la chaîne. Faites-moi péter la barre de pouce bleu. Et je vous dis à la prochaine.